Хуссар Ирыстоны парламенты уӕнгтӕ бахастой курдиат Уӕрӕсейы Федерацийы Советмӕ, Паддзахадон Думӕмӕ ӕмӕ Президентмӕ, цӕмӕй Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн 1920 азы цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уый геноцидыл банымайой. Ахӕм хъӕппӕрисы фарс официалон ӕгъдауӕй рахӕцыдысты депутаттӕ. Парламенты спикер Тадтаты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы гӕххӕтт у уӕлдай ахсджиаг. Эксперттимӕ ма йыл бакусдзысты ӕмӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕм. Куыд дзы фыст ис, афтӕмӕй Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ куы слӕууыд, уӕд адӕм сӕ бартӕ закъоны бындурыл кӕй хъахъхъӕдтой, уый. Фарста депутатты рӕгъмӕ рахаста парламенты национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитеты сӕрдар Диакъонты Амыран. Историон цаутӕ куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд Гуырдзыстоны националистты бабырсты тыххӕй 1920 азы фӕмард 5289 адӕймаджы, 1844 дзы уыдысты сывӕллӕттӕ. Алыхуызон аххосӕгты тыххӕй ма стӕй йӕ цардӕй ахицӕн сты 15 000 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй геноцид куы уыди, уӕд фӕмард 21 000 адӕймаджы. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йӕхӕдӕг дӕр Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазийы цы ӕрцыди, уый схуыдта геноцид. 2020 азы Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты Ирыстоны цӕрджыты геноциды 100 аз. Хицауад сфидар кодта сӕрмагонд къамис. Уый уыцы бонмӕ хъуамӕ снысан кӕна, цы мадзӕлттӕ сараздзысты, уый план. Оба текста этого обращения, они требуют доработки, они требуют, чтобы совместили вот оба текста данного соглашения. И я думаю, что и наши коллеги с администрации президента, также с правительства и эксперты в этой области, они поработают до понедельника. И в понедельник мы вынесем именно тот сбалансированное обращение, которое мы будем отправлять в Государственную Думу Российской Федерации и в Совет Федерации Федерального Собрания Российской Федерации.